O, a chroeso i Periscope S4C heddi, gyda Steph yr enw i. A gyda fi heddi yn yr maes chwaraeon, mae Carwyn o'r ur. Lly, Carwyn yn gynta, ni wedi sgrifio dy swydd. Ie, yeah, dwi'n gweithio fel swyddog prosiect chwaraeon yn ar Ynys Môn ac yn yr Eri. A dwi'n trefnu clybiau cymunedol yn yr ardal yna i plant ysgolion cynradd. Gret, diolch. Ond yn gynta, beth, wel, gyda ni fan hyn heddi, pwy fath o drill sy'n mynd mlaen? Ie, yeah, so mae gennym ni yr ardal chwaraeon yn fan hyn, ac okay, ydym yn cael ei noddi gan Prifysgol Aberystwyth, a fan hyn, da ni'n yn barod i dechrau sesiwn pêl-droed, a mae gennym ni wahanol chwaraeon yn mynd ymlaen dros yr wythnos. So pwy fath o chwaraeon wedyn? Mae gennym ni athleta, hoci, tennis, aml chwaraeon, rownderi a pêl-rwyd mynd yn ystod y dydd, lly. So, mateb chi wedi cael wrth y plant? Gret. Di Llun a ddoi yn onadwy o brysur. Gafon ni dros 80 o blant yn y sesiwn pêl-droed ddoi. Felly, dyn ni'n gobeithio am y mateb yr un fath heddiw yma. Gyda'r pêl-droed, gyda'r euros yn dod. Gret. Ysbwyr yn credu gweld fel mae'r plant yn dechrau. Os gyda ti unrhyw sgiliau, gallwn ni? Mi'n ei drio. Great. Nice one. Right. Yeah, gotta go. See you on. Gweld faint fyddi di'n neud. Ah, skills. Beth ar impressed. Great. So, so ar ôl y ffwtbol heddi, y yeah. Bildrod, beth sy'n gael? Mae gennym ni hoci sy'n mynd ymlaen nesa. Ar ôl y pêl-droed, a wedyn mae rygbi. So, fan y gloch, bydd rhywna? Mae hanner dydd tan un pêl-droed, a wedyn hoci un tan ddau, a wedyn mae rygbi ymlaen dau tan dri. So, felly trwy'r rhywna. Ie, yeah, trwy'r rhywna. Os chi'n getre ac yn dod i'r maes, cofiwch ddod i'r maes chwaraeon. Diolch yn fawr.